Bahen tanganmi. Pitua ni daompung, parsagusagu Nabirong Siahaan, boru Situmorang suang songon i boru Silaen. Dison ompung, ro do hami angka pinomparmu na ro sian tano parjalangan manang sian tano parserahan i. Na masihol do hami tu bona pasogitmon ompung. Ro do hami tu ibuan hami dison kue dohot hasomalanmu sigaret. Na mangido do hami sahalam ompung. Sai manumpahi ma antong sahalam tu saluhutna angka pinomparmu, manghorasi nang tondim tu hami angka pinomparmu na di bagas parsikolaan, nang di parkuliahan, nang di pangarantoan, saluhutna ma i ompung, hupasahat hami rohami tu bagasmon. Asa manghorasi ma ho saluhutna, iringiringonmu saluhutna angka pinomparmu manang di dia pe maringanan. Asa anggiat tung lujuluju angka pansarian di hami hapomparanmu, dapot na niluluan nami jala jumpang na jinalahan nami di tano parserahan i ompung. Asa lam marbisuk hami gabe jolma na malo, mamora hami di angka partondion, mamora hami di haporsuhuton on. Na mangido do hami sahalam ompung, asa marsatia ma ho nian ompung tu Ompunta Mulajadi Nabolon, asa tulus saluhutna angka na pinangido ni angka pinomparmon na ro sian pangarantoan tu bona pasogit on ompung. Sahat ma saluhutna tabi ni angka pangaranto na sian pangarantoan manang di dia pe maringanan. Hami ma na sahat tu inganan on di apala bagas sadari on, di parnangkok ni mataniari ompung. Asi ma antong rohamu ompung. Marsatia ma ho martonggo tu Ompunta Mulajadi Debata, asa patulus saluhutna angka langka nami di pardalanan nami manang di dia pe hami maringanan. Saluhutna hami pomparan. Tarlumobi ma angka natuatua nami na tinggal di bona pasogit ompung, tongtong do tu ho pasahaton nami. Dongani saluhutna angka pinomparmi. Lam tambai ma di hami angka pasupasu, asi rohamu ompung. Pasada hami saluhutna ompung angka pinomparmon na di tano parserahan suang songon i na di bona pasogit ompung. Asi ma rohamu ompung, pasahat ma saluhutna, marsatia ho tu Ompunta Mulajadi Debata. Otik so sadia pe hatangki ompung, manghorasi ma sahalam tu hami saluhutna pinomparmu. Horas ma ompung. Manggora ma tondimu ompung, manggora ma nang hamuna saluhutna na pungu dison. Angka pomparanmon do, angka anakmon, angka pomparanmon, angka anakmon. Otik so sadia pe na dipasahat nami on ompung, tung las ma roham mangida hami saluhutna angka pinomparna on. Sai anggiat ma tutu lam tu gabena angka na niula nami. Sinur ma pinahan gabe na niula nami angka di tano parserahan, anggiat boi tutu padengganon nami saluhutna angka na di bona pasogit on, tarlumobi angka bagas ni ompu nami angka naung jumolo songon hamuna ompung. Horas ma ompung.